warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kita sedang ada di peternakan burung puyuh guys. Kami dari sekolah SMA 5. Iya. Jadi di sini kita tuh ingin mewawancari Bapak nih. Iya. Apa aja gitu yang Bapak ketahui dari burung puyuh ini dari awal Bapak produksi sampai sekarang ini. Kalau boleh tahu atas nama Bapak siapa? Bapak Robana. Umur Bapak berapa? Umur Bapak 59 kalau nggak salah. 59 ya, 65 kelahirannya. Langsung aja Pak. Jadi pertanyaan pertama nih ya Pak. Ya. Apa yang memotivasi Bapak untuk memulai usaha peternakan burung puyuh ini? Jadi waktu itu tahun 2001 Bapak belajar peternak burung puyuh. Burung Bapak kerjanya dipensiunkan. Jadi Bapak belajar dulu 2021 itu. Jadi nggak cukup sebulan 2 bulan lah belajarnya. Bahkan banyak yang mati pertama Bapak peternak itu. Jadi dari awal Bapak itu belajarnya dari dasarnya, bikin penetasannya. Bukan kata orang ini makan Bapak kan, karena gampang belajar kan di YouTube ada itu. Jadi kan Bapak itu belajar menetaskan dulu. Cuma cara merawatnya dulu belum bisa dulu itu caranya. Lama-lama kan namanya kita belajar mesti bisa. Jadi kan dari mulai naruh telur ke dalam mesin itu 17 hari itu menetas. Dari menetas sampai bertelur itu bahkan 38, 39, 40 udah mulai bertelur itu. Udah bertelur. Cuman belum begitu normal. Setelah normal umur 2 bulan itu baru normal telurnya itu. Jadi kan bukannya kita cara miara bebek. Kalau miara bebek kan ada berhentinya. Kalau burung puyuh itu nggak berhenti sampai 1 tahun lebih itu masih bertelur aja itu, masih aktif terus telurnya. Cuman bahasa istilahnya udah setahun kesana mah kurang begitu normal telurnya. Ya biasanya kan misalkan ada 10 paling juga 8 gitu, 9 tuh. Jadi kan namanya usaha ya, Bapak itu setiap tahun kena virus itu, setiap tahun itu. Ya sebelum Bapak ituin, diciriin, setiap habis Agustus, sebulan Agustus itu kena virus itu. Kalau kena virus itu udah satu aja udah semua, langsung itu, pasti kena semua itu, makanya habis semua. Tapi Bapak pernah yang kecil-kecil begini nih, waktu kena virus yang kecil nggak kena malahan. Pernah itu tahun kemarin. Jadi kan namanya orang usaha itu ada ruginya, nggak mungkin untung terus. Ya sama orang ternak juga kan, ada ruginya. Jadi kan namanya usaha Bapak nggak kapok. Walaupun kena virus, Bapak bikin lagi. Sama Bapak ditetesin. Begitu netes, pecah telur warna coklat itu pasti betina. Kalau sudah murni. Makanya prosesnya itu bukan sekali 2 kali, bukan 1 turunan 2 turunan terus aja kalau belum menemui murni. Nih Bapak, ya, pertanyaan yang selanjutnya Pak. Ya. Bagaimana Bapak memilih bibit burung puyuh yang berkualitas? Cara-caranya gimana? Yang berkualitas. Yang berkualitas. Menurut Bapak? Ya menurut Bapak itu yang badannya gede-gede. Kalau yang kecil kan kurang telurnya. Kurang kalau yang kecil-kecil badannya kecil mah. Kalau pilih Bapak itu yang gede-gede badannya. Karena Bapak sering dengerin itu yang kecil itu kurang telurnya kalau badannya kecil. Ya barangkali kecilnya begini, apa nggak kebagian pakan sama temennya gitu. Ya orang kan kalau yang rakus pasti badannya gede kan. Iya kan. Pertanyaan selanjutnya Pak, berapa lama waktu yang dibutuhkan burung puyuh itu untuk menetas mulai bertelur ya? Dari menetas, dari sekarang naruh telur ke dalam oven itu 17 hari itu udah menetas. 17 hari. Dari menetas sampai bertelur 40 hari itu bertelur semua.
bertelur, udah belajar bertelurnya, cuman belum normal. Kalau udah 2 bulan tuh baru normal, telur semua itu. Pertanyaan selanjutnya, apa faktor utama yang Bapak pertimbangkan saat memilih lokasi untuk kandang telur puyuh ini? Sekarang memilih masalah lokasi, Iya. sekarang kan kalau Bapak ini termasuk enak ya sama warga maksudnya. Kalau di tengah kampung kan banyak warga itu nggak bagus, satu kotorannya kan bau. Iya. Jadi kan kalau Bapak kesananya itu lebar kebun. Jadi kan emang bau tapi sangat bermanfaat kotorannya. Bapak buat nama apa aja, buat pupuknya bagus kan. Apalagi kalau Bapak punya burung ikan lele mah, kan buat pakan lele itu. Nah, jadi pupuknya itu bermanfaat pupuknya. Pertanyaan selanjutnya, seberapa besar pesan pasar atau permintaan konsumen dalam memilih jenis burung puyuh yang akan dibudidayakan? Kalau yang bagus mah emang dari Jawa burung puyuh itu, karena perkawinannya kalau nggak salah dari Jawa itu dari negara luar. Pejantannya kayak PT Peksi, Gunaraharja itu perkawinan silang itu, perkawinan silang. Jadi pejantannya dari luar, betinanya dari Indonesia, itu bagus. Emang Bapak itu waktu Bapak beli dari Peksi itu, rencananya Bapak kawinin tuh sama pejantan yang dari sini, keburu kena virus kan. Tapi kalau nggak salah mah ada sebagian tapi nggak banyak yang Bapak tetesin itu, yang dari PT Peksi itu betinanya. Pertanyaan selanjutnya ya Pak, seberapa sering Bapak memberikan pakan dalam sehari dan apa saja yang perlu diperhatikan dalam pengaturan jadwal pemberian pakan? Kalau masalah memberi pakan, Bapak tuh jam 4 subuh pagi udah dikasih makan itu. Terus kalau kosong dikasih terus kalau kosong itu. Jadi ya? kalau Bapak stop itu jam 8 malam, mau habis mau nggak udah di stop itu. Ya kalau diturutin pasti makan terus kan, Iya. Bapak rugi kan, iya kan? Iya. Tapi setelah Bapak uji coba dulu dari Utirta itu, kan nanyanya begini, Pak, habisnya berapa kilo sih Pak? Ih, nggak tahu kata Bapak ya, nggak tahu habisnya. Nah setelah begitu Bapak uji coba. Nah Bapak pisahin 100 ekor, Bapak siapin pakannya 3 kilo, nyatanya habisnya 2,5 kilo. Habisnya itu 100 ekor itu satu hari itu sampai jam 8 malam stop, udah nggak dikasih makan lagi. Itu kalau nggak salah yang 200 ekor itu habisnya 5 kilo satu hari. Nah langsung Bapak kan informasi kan ke pegaga bahwa habisnya pakannya itu satu hari itu 5 kilo. Nah jadi burung puyuh itu selama 1 bulan itu Pak Gagah waktu itu ngebeliin pakannya 1 karung. Butuh 1 bulan kan, karena 1 hari itu cuma 3 kilo habisnya. 5 kilo, bukan 3 kilo, 5 kilo. Langsung Bapak komplain ke sana, Pak Gagah ini habisnya 1 hari itu 5 kilo. Nah, sama Pak Gagah itu kontrak sebulan, emang pas itu pakan itu buat 1 bulan itu. Jadi waktu itu Pak Gagah mau dibeli, kok mau dibeli, jangan, kalau dibeli mah kata Bapak udah nggak apa-apa katanya, dikontrak aja. Bagaimana caranya? Jadi kontrak burungnya di sini aja kata Pak Gagah, tapi dibayar katanya. Berapa Pak dibayarnya? Udah nggak apa-apa, 10.000 per ekor. Per ekor 10.000 kan, jadi 200 ekor itu 2 juta dibayar sama Pak Gagah kan. Nah hasil telurnya yang 200 itu buat Bapak itu. Lain lagi buat Bapak sendiri. Pak Gagah yang beliin pakannya, diolah. Uang semuanya kalau nggak salah itu 4 juta semua, 4,5 juta totalnya dalam 1 bulan itu. 1 bulan. Cuman yang terakhir itu dipotong
burungnya 15 buat tes dalamnya begagah itu dibawa ke laboratorium kan. Telur yang terakhir dibawa ke Universitas Pertanian Bogor. Yang selanjutnya tadi kan kata Bapak burung-burungnya kena virus ya. Ya, Bagaimana cara Bapak mengendalikan virus itu? Bapak udah berusaha itu mungkin lah, udah berusaha terus itu pengen selamat istilahnya kan. Iya. Dulu kan Bapak pernah burung puyuh umur 1 minggu divaksin tetes mata, udah pernah itu tetes mata. Nah waktunya kena penyakit itu tetes mata satu-satu itu namanya vaksin ND Lasota. Vaksin ND Lasota. Cuman Bapak vaksinnya kurang lengkap. Seharusnya umur 10 hari vaksin tetes mata, umur 30 hari itu vaksin NDAI namanya. Vaksin apa itu? NDAI. Akan masing-masing nama vaksinnya itu. Oh, NDAI bahkan yang dari Serang sanggup vaksin, katanya harus bayarnya dalam 1.000 itu 90.000. Beli obatnya asal di saya. Bayarnya itu 500.000. Berarti 600.000 kan? Tuh. Katanya toko itu. Ya selanjutnya Pak, apa tantangan utama yang dihadapi oleh Bapak dalam proses pemanenan telur burung puyuh? Pemanenan telurnya. iya. Bapak kalau memanen telur di jam 8 malam itu udah dipanen telurnya. Dan jam 8 mulai bertelur sekitar jam 1 siang udah mulai nelur itu. Ada yang begini, ada yang satu kandang itu keluar semua telurnya jam 8 tuh, ada yang nggak keluarnya malam, ada itu, jadi nggak sama itu, nggak beda-beda itu. Jadi Bapak saya ngirim begini, kandang ini mah jam 8 udah stop, udah nggak nelur lagi. Nah kandang yang lain, wah ini mah separuh telurnya, malam pagi-pagi udah keluar semua itu telurnya. Selanjutnya Pak, bagaimana cara Bapak mengelola limbah terutama kotoran burung puyuh agar tidak menimbulkan masalah lingkungan? Ya, Bapak mengolahnya begini. Karena Bapak kan pakai M4 itu biar nggak bau. Jadi minimal dikasih M4 biar nggak bau kotorannya. Nah, udah begitu Bapak buang kotorannya, istilahnya jauh sama penduduk warga. Jadi setelah begitu udah agak kering, Bapak kumpulin, Bapak tutupin buat pupuk itu. Itu ada di sana, udah ditumpuk sama Bapak itu kotorannya itu. Selanjutnya Pak, apa saran Bapak bagi orang yang ingin memulai usaha peternakan burung puyuh? Ya namanya kita ilmu ya wajib dibagi-bagi kan. Iya. Kalau ada yang mau mah gitu. Istilahnya orang itu nggak pelit, jangan pelit lah. Iya, Pak. Bahkan ada yang udah berkembang itu nanya-nanya di Bapak dulu kan. Bahkan telur tetesnya dari Bapak beli 801 orang daerah Tunjung kalau nggak salah. Nah Bapak beli di Bapak itu dikasih termostatat digitalnya dari Bapak di sini. Nah dia bikin di sana. Alhamdulillah sekarang udah pada letes katanya. Selanjutnya Pak, apa saran Bapak untuk masa depan peternakan burung puyuh di Indonesia? Ya namanya kita usaha sampai kapan aja itu. Masa bapak selagi Bapak masih hidup. Syukur-syukur sih turun ke anak begitu. Jadi Bapak biar manjang kesananya, istilahnya daripada kita nganggur kan, ya kan mendingan kita berusaha beternak burung, telurnya laku ya kan, akhirannya laku. Sekian wawancara dari kami. Terima kasih udah mengganggu waktunya Bapak istirahat gitu ya. Ya semoga selalu sukses lah. Iya. Di pertemuannya. Ini anak-anak gabut. Yang di HP kamu aja mana coba? Yaudah yuk.
Tuh, halo guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pejantannya ngambil yang betinanya ibu. I'll try